Täna tuleb juttu kasvuhoonegaaside heite arvutamisest Tallinna sadama sadamates. Ja me kõik oleme kuulnud sellisest sõnast nagu kliimakriis. Ja mis see kliimakriis tähendab? See tähendab seda, et inimesed paiskavad oma tegevusega tohututes kogustes kasvuhoonegaasi atmosfääri ja selle tagajärjel ökosüsteemid muutuvad tihti ka pöördumatult. Ja me võime ette kujutada ökosüsteemide muutumist umbes selliselt, et meil on nagu mäenõlval üks suur kivi, mida siis kliimakriisi tagajärjel nihutatakse või lükatakse orgu ja selleks, et seda kivi jälle orust kätte saada, seda kõrgele normaalses olekusse tagasi viia, selleks on vaja kulutada tohututes koguses energiat ja seda me kindlasti ei soovi. Kui me vaatame Läänemerd, siis samuti Läänemeres on oodata olulist temperatuuri tõusu ja soolsuse vähenemist ja selle tagajärjel prognoositakse, et väärtuslikud elupaigad kaovad ära ja siin kaardil ongi näha, vasakul pool siis väärtuslik elupaikade paiknemine tänapäevastes keskkonnatingimustes ja paremal pool samad elupaigad tulevikus. Selleks, et saada lahendusi kliimakriisile, on vaja esmalt teada saada, kus kohast need emissioonid tulevad. Ja selleks on vaja siis läbi viia erinevates organisatsioonides kasvuhoonegaaside emissiooni kaardistamine. Ja kui me oleme selle kaardistamisega valmis saanud, siis me peame välja mõtlema mingid meetmeid, kuidas siis selle liigse emissiooni vastu võidelda, ja neist omakorda leidma optimaalseid praktikaid, mida me saame kohe siis juurutada, et võimalikult efektiivselt ja kiirelt seda protsessi siis teistpidi pöörata. Kui me kaardistame erinevaid sadamaid, siis oluline nüanss on siin see, et meil puuduvad standardid ja erinevad sadamad teevad seda täiesti erinevalt. Näiteks Helsingi ja Stockholmi sadam kaardistavad kasvuhoonegaaside emissiooni laevaliiklusega selliselt, et nad baseeruvad oma arvutuses puhtalt teoreetilistel võrranditel. Aga Tallinna sadamas tegime seda selliselt, et me sidusime kaks väga olulist andmebaasi. Üks neist on siis AIS andmebaas, mis annab meile teada, kuna laev siseneb Tallinna sadamasse, kuna ta on seal kai ääres ja kuna ta lahkub sadamast. Ning teine andmebaas, EMSA andmebaas, annab meile teada, kui palju see konkreetne laev emiteerib kasvuhoonegaase. Ja tänu sellele on meie tulemused väga täpsed ja aga neid on hoopis lihtsam arvutuslikult läbi viia. Ja kaardistasime Tallinna sadama tegevusega seotud kasvuhoonegaaside emissiooni 2019. aastal. Ja seda tegime siis kõikides sadamates, Vanasadamas, Muugasadamas, Paljassaare sadamas, Paldiski Lõunasadamas ja Saarema sadamas. Ning kaardistamine tehti kolme ulatuspiirkonna kaupa. Ulatuspiirkond 1 on siis sellised emissioonid, mis on otseselt seotud Tallinna sadamaga. Näiteks emissioon, mis tuleb Tallinna sadama autodest, laevadest, või siis näiteks ka Tallinna sadama katlamajast, kus soojusenergiat toodetakse. Ulatuspiirkond 2 on siis selline piirkond, kus me oleme sisse ostnud elektrit ja soojust teistelt tootjatelt. Ja ulatuspiirkond 3 on siis selline piirkond, mis sisaldab külastatavaid laevu ja operaatoreid. Kaardistamise tulemused näitasid meile seda, et Tallinna sadama kontsern emiteerib kokku 27 000 tonni süsinikdioksiidi ja suurem osa sellest emissioonist moodustab teest laevad. Samas kus TS ja TS Shipping moodustavad umbes võrdse osa sellest emissioonist. Ja kui me vaatame, kus emissioon siis pärineb, siis valdav osa on see emissioon, mis tuleneb laevadest ja väga suur osa ka on sellel elektritarbimisel. Kui me vaatame nüüd TS emaettevõtet, siis siin on emissiooninumbrid oluliselt väiksemad, umbes seal 5000 tonni CO2 ja valdav osa sellest emissioonist moodustab elektritarbimine ning suur osa on ka liikuvatel seadmetel ja soojustarbimisel. Ja kui me nüüd liidame kokku kõik emissioonid, kus on nii Tallinna sadama kui ka operaatorite emissioonid, siis saame numbriks 97 000 tonni CO2. Ja siin on kõige suurem osa loomulikult laevadel, aga väga suur osa on ka elektritarbimisel, liikuvatel seadmetel ja soojustarbimistel. Ja laevaliiklust eraldi vaadates on näha, et valdav osa laevaliiklusest, mis põhjustab siis emissiooni, on seotud reisilaevade, tankerite ja kaubalaevadega. Aga kuidas nüüd selle nii-öelda liigse emissiooni määraga võidelda? Kui me vaatame Tallinna sadama kontserni, siis siin oli valdav osa emissioonist tingitud laevadelt ja kui me viime laevad üle alternatiivkütusele, siis on võimalik vähendada seda emissiooni 76% ulatuses. Kui me nüüd vaatame Tallinna sadamat, siis siin oli elektri osa emissioonis oli väga suur
Ja selleks, et vähendada seda emissiooni, piisab sellest, kui me viime Tallinna sadama üle roheelektrile. Aga oluline on ka siin nüüd see soojusenergia tootmine ja siin oleks lahenduseks see, kui me viime Tallinna sadama katlamajad rohegaasile. Väike osa emissioonist on võimalik vähendada ka selliselt, et me viime Tallinna sadama abilaevastiku alternatiivkütustele ja lõpuks ka Tallinna sadama sõidukid võib viia rohekütustele ja nendeks võib siis olla gaas, elekter või vesinik. Kui me nüüd paneme kõik need emissiooniallikad kokku, siin on ka nüüd operaatorite poolt põhjustatud emissioonid, siis kõige suurem probleem või väljakutse on kindlasti see emissiooniallikas, mis tuleneb laevade seismises kai ääres. Ja siin on põhimõtteliselt parimaks lahenduseks see, kui me hakkame laevadele pakkuma kalda elektrit, aga see elekter on roheline. Eks siis toodetud tuule ja vee, tuule ja päikeseenergia abil. Samuti, kui operaatorid viivad oma elektritarbimise üle roheelektrile, siis ka sellega on võimalik meil vähendada väga suurt osa emissiooni, kuskil siis 21%. Ja kui me viime operaatorite katlamaad üle rohegaasile, siis omakorda me vähendame 11% kogu sellest emissioonist. Mis on ülimalt keeruline, on nüüd see punane osa sellest pirukast. Ja see on keeruline seetõttu, et tegemist on emissiooniga, mis tuleneb sellest, et laevad manööverdavad Tallinna sadama akvatooriumi territooriumil ja seda otseselt ju Tallinna sadam mõjutada ei saa. Küll on aga võimalik rakendada diferentseeritud sadamatasusid, mille kaudu saab Tallinna sadam soodustada selliste laevade külastust, kelle emissiooni näitajad on oluliselt keskkonnasõbralikumad. Aga ka see ei ole veel lõpp, et meil on väga võimsad visioonid, ehk siis Tallinna sadam näiteks võib hakata arendama karbi kasandusi. See esmapilgul võib-olla tundub väga siukene kummaline ja võib-olla sadama tegevusega mitte otseselt seotud tegevus, aga karbid oma elutegevuse käigul suudavad enda kesta, ladestada väga suures koguses süsiniku ja kui me nüüd selle saagi merest välja koristame, siis me ka eemaldame merekeskkonnast ja ka atmosfääris siis suure hulga CO2. Ehk siis kui me näiteks Saarema sadama lähistele küdema lahte tekitaksime ühe 4-hektarilise farmi, siis sellega me suudaksime kompenseerida juba 53% Tallinna sadama, Saarema sadama emissioonist ja veelgi enam me aitaksime puhastada ka merekeskkonda, kuna sellised karbid filtreerivad iga päev läbi väga suure osa veesamba veest ja sellega me tekitame siis ka parema keskkonna teistele organismidele, kes Läänemeres elavad. Loomulikult ei jäänud me sellel tulemusel ka niimoodi peatuma, vaid hakkasime arendama seda teemat edasi ja praegu käibki siis arvutusalgoritmide automatiseerimine ja erinevate tehnoloogiate andmebaaside sidumine. Nimelt meil on olemas väga palju eritüübilisi andmebaase, mille sidumisel on võimalik seda kasvuhoonegaaside emissiooni kaardistada veelgi efektiivsemalt ja praeguseks oleme juba loonud Tallinna sadama serverisse SQL andmebaasi, mis seob näiteks seal EMSA andmebaasi, kus tuleb siis erinevate laevade emissiooni näitajad, AIS andmebaasi, kus tuleb siis informatsioon laevade liikumise kohta, Targa sadama, kus me saame teada, millised autod Tallinna sadama territooriumil sõidavad ja kui me seome Targa sadama andmed näiteks maanteeameti XD võimalustega, saame teada nende konkreetsete autodega emissiooni näitajad. Ja lõpuks seda sama andmebaasi on võimalik siduda siis Power BI rakendusega, mille abil on võimalik visualiseerida efektiivselt neid tulemusi siis erinevatele inimestele, huvilistele. Ehk siis selline andmebaas on multifunktsionaalne, ta võimaldab kasvuhoonegaaside andmete kogumist, arvutuste tegemist, suhelda operaatoritega ja visualiseerida tulemusi. Ja mis kõige olulisem, meil kaob väga suur hulk käsitööd, mis me varem pidime kasvuhoonegaaside kaardistamiseks tegema. Sellega saigi see loeng läbi. Tänan kuulamast ja kohtumisteni järgmisel kordadel.